Helo, Non Jones dwi, a dwi'n Brentis Marchnata Digidol a Cyfryngau Cymdeithasol I gwmni Byw'n, Iach. Ni di'r cwmni sydd yn rhedeg deuddag o ganolfannau hamdden ar draws Gwynedd. Nes I ddechrau yn Ysgol y Gorlan yn Tremadog, a wedyn mynd ymlaen I Ysgol y Fionydd yn Porth Madog. Fanna nes I astudio celf, derddiaeth, dylunio graffeg a tegych fel rhan o nhegau. A wedyn nes I ymlaen I astudio celf, dylunio technoleg a Cymraeg yn Coleg Miradwyfa'r Pwllheli. A wedyn ymlaen I Aberystwyth I astudio gradd mewn Cymraeg a ffilm etholedu am dair mlynedd. Fy rôl fel Prentis Marchnata Digidol I Byw'n, Iach ydy rheoli cyfryngau cymdeithasol y cwmni, sef Twitter, Facebook, Instagram a yn ddiweddar, da ni wedi bod yn datblygu sianel YouTube. Dwi'n cael hefyd cael cyfle I deithio Gwynedd o amgylch deuddag canolfan a cyfarfod gymaint o bobl newydd. Dwi yn fy swydd ers dros flwyddyn rwan a bydd ymrentisiaeth I'n dod I ben yn ystod y mis Gorffennaf 2021. Gweld fy swydd yn cael ei hysbysebu ar ddilyn Facebook Cyngor yn eisiau a darllen mwy fewn i'r peth a o fanna ddechreuodd y cyfathrebu o ran y cwestiynau gynnau a hynny gyd trwy e-bost yn ôl ymlaen cyn I mi roed y cais I fewn. Nes I roed y cais I fewn ac eisiau gynnu cyfweliad a canolfan recriwtio. Felly canolfan recriwtio oedd lle chdi wedi nabod pobl eraill oedd yn trio yn erbyn chdi am y swydd a roed gwahanol dasga fyswn I dwi erbyn hyn yn neud o ddydd I ddydd ffordd dwi'n gweithio mewn tîm a siarad ar lafar a felly a wedyn cyfweliad anffurfiol o flaen panel o dri. Un o'r sgiliau fwyaf pwysig dwi wedi sylwi wrth weithio ydy sgiliau cyfathrebu. Boedd hynny yn siarad wyneb o wyneb efo aelodau arall o'r tîm, neu dwi'n siarad efo cwsmeriad dros Cymraeg Cymdeithasol a tebymoliadau, felly o ran cyfathrebu efo'r tîm a hefyd yn bwysig a sgiliau cydweithio yn dda efo pobl gan bod na dîm mawr o'n ni'n Byw'n, Iach a pawb efo rôl gwahanol iawn ond bwysig gallu plethu rôls yma efo'i gilydd a rhoi'r gwasanaeth allan I bobl Gwynedd. Mae Cyngor Gwynedd yn le braf iawn I weithio a dwi'n best yn Gynarfon felly mae Gynarfon yn hyfryd I weithio hefyd a gallu gweithio trwy dydd bob dydd trwy'r Gymraeg sydd yn gret I fi a cyfarfod pobl newydd bob dydd. Y cymorth gorau swn i'n roed I rhywun sydd â diddordeb fod yn Brentis ydy peidio bod yn ofn holi, peidio bod yn ofn gofyn cwestiynau a hwn fel a da chi'n datblygu'ch gyrfa ac yn dysgu pethau newydd bob dydd.